Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Manipur worshimbing mashokpamra da Governor na chizamihaira. Wuyawon phanitwui ngarān ngayei haophokhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajoina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Worshimbing mashokpamra, shuti sāvāphara da Governor na chizamihaira. Manipurli khalei worshimbing summer vacation sāra da ajawui tarik 16 thang worshim kakā haophokluihaora da leikasāna. Kha state li Covid kakazā chungsangda khalei theikakhui eina ngasoda naoshinao zingkum 12wui azingbing Covid makazā khavai ari makāprang haokida worshim mashokpharanu chihaira. State wui Covid test positivity ratio 15% eina leida lei da hāng. Covid angaret yanglaga naoshinaobingwui vang phaningmida worshimbing aja kachāng tarik 24 eina tangda shungsāra da Governor na chizamihaira. Hāngda khalei hi state li khalei worshim saikora sorkarwuila, sorkarna khangashonbingla, private worshim CBSE li affiliate kasābingla saikora rākhara tarik 16 thang maningla tarik 25 thang vāshonhaoki kajina. Ajakumwui Shingja Wuyawon phanit haophok ukida leida lei. Phanit chi ajawui tarik 15 eina haophokda 21 thang vāpaira. Phanitwui ngarān ngayei shakchangda haophokhaira. Kala tarik 19 thangda phanit chiwui khamataiya zimiksho ngasāra da hāng. Wuyawon hi Shingja Wuya kachuili wonda English eina pink orchid ginger da zatta. Awon chi khangachā July marāng kachāng hi puimeikap won chiya kala phei August hapta khare eina tangda wonvāya chi. Wuyawon hi nimshimri kahai golap machu kala kazing roro akha yakkhameiya golap machu onna kala Wuyawon chi khangatam tharan atam kachi zingshoshong mai ngareiya da hāng. Wuya kachuili ajakum mangla mi thing 15,000 kāda vāhaira da Shingja Katamnao Longwui President Thotmung Zimikna hāng. Wuya kachuili kakā kachiva main entry gate li mingchan sālaga kāya. Mi akhali lupā 20 hi khuiya. Lupā kakhui chi Wuya kachui chi mathāda haikhavaili shichinna da hāng. Mi rākayāngbing chi akhum 7va Manipurwui districts kateiwui eina kharābingna da Thotmung Zimikna hāngsanga. Shingja Wuyawon phanit khamayon hi ajakumna khamateng sāya. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Mipokbingli machut mida Manipur mipokbingwui mashun ngākmi khavai maramli Manipurli khalei Indigenous Communities Long 19na khokkha sāda Prime Minister Narendra Modili memorandum mivāhaira. Tangkhul Naga Headmen's Association, Manipurwui Mao Council, Manipur Tarao Tribe Union, Ziro Union, NEI, Zeme Naga Council, Lamkang Tribe Union, Kom Union, Chothe Tribe Union, Maring Tribe Union, Maram Union, Liangmai Naga Council, Khoibu Tribe Union, Mayon Naga Council, Thangal Union, Aimol Tribe Union, Anal Chiefs Association, Kabui Union, Federation of Haomi kala Inpui Naga Union hibing hina PM li memorandum chi mikasangna. Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 hi Manipurli rāzā khangasaklaga Manipurlila Inner Line Permit System leikhangasakwui vang ningshiya da longbing china phongshoka. Manipur hiva border state sāhaoda Bangladesh, Myanmar kala Nepal wui eina mi rāpan kahai maramli Foreigners Act 1946 wui azingli khuiran action khikha makhuila kasāngkha rāhaira kala chiwui vang mipom makhaningbingna mipokbingwui socio-economic kala political mashun rākhuihaira. Bangladesh li eina Myanmar Muslims na Jiribam constituency occupy sāhaira kala athum tarākha tampaklila chāyanghaira da memorandum chili kapisanga. Myanmar Kuki eina Lushai Kuki la lakh lakh leihaira kaji hi hāngda mipok makhaningbingna kaphungli khalei mipokbingwui ownership khuikhavai sāphokhaira. Chithākha maina Nepal lila marlak eina mataisanghaira kala hithāda shokda khalei hiwui vang sorkarna action khuirānkhuimi khavai memorandum chili hāngsanga. Inner Line Permit System leisālala Manipur liva indigenous kaji hi kachikathāli kaho khala define masāranga kala chi atam mazanglila sāmihaolu kaji hila poya. Manipur wui yek sālai shinili yun unglaga kazangbingna ngalei hiwui mipokna kajila memorandum chili hāngsanga. Union Minister Amit Shah 2019 kum hānghai India wui apam kachivali NRC implement sāhaora kaji chi Manipur lila NRC zatnā ngasakta genuine citizens recognize sāmilu kaji hi hānga. Foreigner issue wui maramla leida 1951 na base sālaga Manipur wui leihali khalei foreign nationals eina genuine Indian citizens machutmi khavaila hānghaira kha Manipur state na chiwui vang khi pheikarkha makhuithura da chila yangsangmi khavai memorandum chili hāngsanga. Foreigners bingli detect kasā kala deport sākhavai centres la centre sorkarna shomihaolu da longbing china poya. Memorandum chi PM Modi li khami eina ngasoda Minister of Home Affairs Amit Shah, Manipur Government La Ganesan kala CM N Biren Singh lila mivāya. Ukhrul District Shangshak Changraphungli khalei Patkai Christian Academy li tamkhavai mingchan kasā haophokhaira. Council for the Indian School Certificate Examinations, CISCE, New Delhi li affiliate kasā Manipur wui residential worship akhamang kaji Patkai Christian Academy li 2022 to 23 wui vang class 11 science eina arts seats hāngda lei. 70% kala chili chungmei samkaphang katamnaobingli admission man akhum tangkhai suitāmida lei. Kala 80% kakābingliva admission khalem eina mira da hāng. Patkai Christian Academy li library, reading room kala practical wui vang science laboratory la mathālāk eina haimi. Ayarwui khon kazār shekakhutla malei makhalei eco-friendly environment school campus lei kala kaphā ruichumnao sākhavai kankhana manglārinwui theiranda tamchitheiya da worship china kapishoka. Hostel la mayarnao eina shanaowui ngateida lei. Worship chili Sunday school classes regular sāda leimiya kala Bible camp kum kachida rungmiya kajila hānga. Shangshak Changraphungli khalei Patkai Christian Academy li tamkhavai mingchan kasā maramli kupmei theikhangaibingna contact number 9366400072 maningakha 9612045898 la maningakha 7630054816 li ngahānvāmipaira. State wui farmers bingli urea har mangarinmithuwa da maringkaphā hiyākha shokhai hitharan Kakching District Wabagai Bazar li private store room akhali urea har bag shāmati kada thumhai kasā pao samphangda lei. Thumhai kasā har chi Kakching District United Club Organization na har kankhana farmers bingli yaomihaira. Har thumhai kasā store room chi Naorem Santa kaho akhawuina kala chili phonda dukan na kasāna. Mipaona kahāng thākha har ching chi local MLA Usham Dipen Singh na thumkahaina kha chiwui official pao maleimana. Har thumhai kasā phākashok chi state police na maningla Department of Agriculture na phākashokla maningla local farmers bing eina laosal laomi sinmi apunba lup kala Gaduko Kakching District United Club Organization hibing hina drive kazatli vāphākakhuina. Laosalwui Vice President Laishram Shyamna drive chili zangda urea harbing chi darkar kasābingli mamila khiwui vang dukanwui store room li haipamhao khala kaji hi khangahān sai. Harbing chi MLA Usham Dipenwuina kaji hi dukan kasā china hānga da Laishram Shyamna hānga kha chi kachangkhat eina MLA china thumhai kasā ka phen phapha kaji khala maphāshokrang. Dukanwui store room li har chiyākha haikasā chi khipāna kahai khala government authority na yaruili phongmi phalungra kaji hi long china hānga. Agriculture Department na chitheihai kasā athishurda Wabagai Assembly Constituency wui vang urea bag 2000 hi channel khamashung eina chihomi Haira. June, July wui vang department china urea bag 15,000 release sāmihaira kala ngateida bag 500 la mishok kahaina da hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Manipur Forest, Environment and Climate Change Department na chishat khami athishurda Manipur Plastic Policy 2022 Regulatory Framework kala Action Plan hi shurphok haoda Kamjong District lila single use plastic hi mashichinluipaimara da tāhaira. Manipur Plastic Policy 2022 athishurda single use plastic kasem, khuikaung kahai, khayor kala shikachin hi mamayāki kachina. Kamjong District li ara akashida mang shichin khavai plastic ban kasā zatna phokhaira. Single use plastic kaja khangachā eina akashida singnaga herhaoki kaji plastic ot yorbingli kahāngna. Plastic ot ban sākahai chi plastic thing kaka, earbuds, balloons wui plastic thing, plastic philan, candy sticks, ice cream sticks, decoration wui vang shikachin, polystyrene, thermocol, plates, cups, glasses, forks, kapai khaina, straw, trays, kashim sangkhavai khongli, rom kashan, plastic kor, invitation cards, mei kachiwui akor, 100 microns li teokhamei plastic, PVC banners hikathā hi ban sāhaira. Ban kasā hi, ban kasāli mashur kasābingli Manipur Plastic Policy 2022 wui athishurda penalty parra da Kamjong District Deputy Commissioner DM Rangnamel Rang Peter na chishatmiya. Chief Minister ki hakshel ki tengbang CMHT eina Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana PMJAY wui social media campaign haophok uda ara CMHT eina PMJAY wui official page social media platform saikorali leihaira. Campaign chi Chief Minister N Biren Singh na haophokmida chili State Health Agency Manipur wuili official website la haophokhaira. PMJAY card wui vang khalattana mingchan sākapai Open BIS la haophokmihaira. I-PMJAY comic book, chishut mibingwui vang guidebook phongkhami kala PMJAY eina CMHT flyers la shokmihaira. Tharmeikap kaja CMHT and PMJAY wui apo kazang brochures, MedSafe Health Insurance TPA Private Limited eina Zephyr Limited wui PMJAY card generation drive la campaign chili zanga. Rani chili khamatuili CM na kahāng ithumna aruihonda COVID hi pailāk eina man makhuipaimana kaja aruila mi tarākha ari makapkhuila leidalei. Health and Family Welfare Minister Doctor Sapam Ranjan Singh na kahāng, Chief Minister ki hakshel ki tengbang eina Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana wui social media campaign china beneficiaries chungmei mingchan kasā samphangngasakra. Rani chili Kayakalp Award 2022 la mishokhaira. Kayakalp Award hi arishangli tharkhamatheng hygiene maintain kasāli ngasuna da Doctor Ranjan na hānga. Kayakalp Award 2022 District Hospital eina SDH, CHC category wuili District Hospital Bishnupur kala CHC Bishnupur na Winners Award samphang kala SDH Moreh Tengnoupal na Runners Up Award samphanga. Primary Health Center category wuili PHC Lamlai, PHC Mekola, PHC Sagang, PHC Thanga, PHC Pallel, PHC Moreh, PHC Charangpat, PHC Chingai, PHC Dadupi, PHC Saikul, PHC Tamei, PHC Khoupum, PHC Borobekra kala PHC Sibabu Rikhal hibing hina Winners Award samphanga. PHC Komlathabi eina PHC Phungyarla Commendation Award samphanga. Health and Wellness Center category wuili HWC Seichang, HWC Awang Wabagai, HWC Suwando, HWC Phubala, HWC Unopat, HWC Leimakhong kala HWC Langathelna Winners Award samphanga. Ranei chili Kayaka booklet eina Know Your HIV AIDS Status, Stay Healthy campaign launch sāhaira. Latluida aja khamataiya paobing. Manipur worshimbing mashokpamra da Governor na chizamihaira. Huyawon phanitwui ngarān ngayei haophokhaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.